paggalungnge. Kalau mattaneng, sappa bine, na sappa tu bine bibitna makanja'e. Kan begitu. Kegana nasa bibitna ko makanja'e. Pura siaro, mappamula lo nataneng, nassempajang yolo. Lo nataneng nassempajangi ri sesena to mappahang ri agamae. Melo si mattaneng napammulai si, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Alena pammulai jolo, purani pammulai napagora, natanai, nagorai maneng ero pattaneng, taneng gajie. Bismillah. Igorai makkoro, bismillah, bara mabbismillah manengngi. Sukkuruki di sellengnge, engka ceddi tau najello Puang Allah Ta'ala mancaji akkacuereng. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim alaihi salam. Salah satu alasan yang diungkapkan oleh guru kita Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, makkeda magi na dua mi nabi iteppu ri lalenna tahiyae. Makkeda iyatu Nabitta Muhammad termasuk tau makanja sipa'na. Nah, sebenarnya agamata luar biasa. Saya pernah diundang ceramah, diberikan jadwal di Masjid Agung Sidrap dengan judul Pembinaan Generasi Muda. Saya bilang, termasuk sudah terlambat kalau sudah pembinaan generasi. Ya enggak nih terlambat. Mestinya di situ adalah pembentukan jiwa Islami. Mappai ti ampengngi agamata, nappaki lo sappa bali, makkeda memang ni Nabitta, "Tungkahul mar'a li arba'in." Ipoji makkunrai nasaba eppa persoalan. Li jamaliha, nasaba acantikenna, wajar. Inatu namaderri kalloloe, komi mabbene mappangewa jolo emma'na. Magi nappangewang, apa engka toni tangnge emma'na, engka to tewe'na iye. Accani nana makuke mattewe-tewe. Jadi lengi lo ni temma'na, letto napoji lena. Nasaba magi mereka itu melihat cantiknya. Cantiknya je nasiya ma upoji ladde ro sebab cantik. Makkunrai marommo toni, makkoro ita makuke nasai. Moje di gaja manna ma, yang penting magaretta je. Ada aku napamu mappiara iti lai. Iya mappegaretta na di gaja majamanna mappiara iti lai ki bettuanna turi panganre na di natello. Makko tu ko iti lai panganre tapi di tellona. Makanya Nabitta fasfar bizati din, tapi pilihlah karena agamanya. Kenapa Nabi tidak mendahulukan kecantikan? Tapi kecantikan itu akan punah. Iya tomi tu namacantik ko malolo-lolo mopi. Ako kapalanna ni lo yase tabe. Ko cappu to di sinai pada salama. Coba. Kenapa Nabi tidak mendahulukan harta? Harta. Harta itu bisa hilang. Maderri silalonaki mecawa-cawa mitai tauwe, de namita tu takkajenna si mitai. Magai nanre api bolana. Ustaz, loki jolo bolae. Laona kasi. Makkedani lakkenna, "Saya mau dikasih pencerahan." Ka magi Pung Aji, nasaiya puraka nasai no ulawekku dengan nilai 1 miliar lebih. Bayangkan, begitulah cara Allah mengambil hartanya. Iya. Engka to carana Puang Allah Ta'ala, nebbuarengngi lasa atanna, nappa nasampo. Maccenne mabbura modo toro'i pusa to. Cappu dui pake mabbura sampai di Singapura berobat. Dia bilang sama saya, "Maddatu juta diku sasso pake mabbura maccenne." Jawabannya dokter, "Degaga lasatta." Aga degaga lasakku nasa, mapeddi okkoi, mapeddi tokkoi. Makkeda degaga lasakku. Dalam hatiku, begitulah cara Allah mengambil harta hambanya. Makanya tabe pappaseng ri di mana juga untuk saya. Makkeda ko engka lebbi-lebbi aja mo tatalliwa-liwa. Agi-agi lebbi-lebbi dalle'ta aja tatalliwa-liwa. Iya matoto maderri mappacawa-cawa, iya mato maderri mappakataka-jenne-jenne. Coba lihat ki di Palu. Itu pembelajaran besar. Ketika Allah sudah memperingatkan dalam Al-Quran, masih ada saja tidak mau mendengar, maka Allah peringatkan melalui dengan ayat-ayat yang tersirat. Sudah diperingatkan, disampaikan melalui Al-Quran, ayat-ayat Allah yang tersurat, tapi masih ada yang banyak tidak memperhatikan, maka Allah berikan peringatan melalui dengan ayat yang tersirat. Bumi ini. Makanya ko kedale narengi Puang Allah Ta'ala ni kita liwa-liwa. Saya sering juga sampaikan ini, ada seorang korban Palu, dia bilang apa? "Eh, 40 ka taung monro Palu massappa, upatingka-tingka bolaku, welli upojie. Tapi sekalinna kedo tanae, lari ka massu mabbaju kose, messu lara ponco, giling ka mite bolaku, 5 mi menne naparapai Puang Allah Ta'ala." Saya katanya baru sadar bahwa ternyata ini adalah miliknya Allah. Degaga punnatta. Iye, silalo-lalona rita te makkita-kita. Butai naseng. Terus, magai, nani pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Silalona makanja to maccurita-curita, baja ina dene gerra, dene kalingai. Magai, bantai. Magai, nani paringkalinganna Puang Allah Ta'ala. Silalona te rita jokka-jokka makanja, engkalinga karebe nakenna stroke, tidak bisa jalan. Itu milik Allah. Yang punya jabatan, jangan ki bangga dengan jabatanta. Bisa saja jabatan habis karena pensiun, atau jabatan habis karena meninggalkan jabatan. Selesai. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Kembali kepada persoalan. Jadi, iyako agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Ikanya dolo ada. Nappa ki nassappa pasangan, naperingatkan memang agamata. Magi na perlu iperingatkangi makkeda iyaro nampengi perlu isappa nasaba agama, karena ini tanggung jawab. Tanggung jawab ini sebagai amanah bukan hanya untuk dunia, sampai di akhirat. Sama dengan anak. Kenapa agama juga selalu menyampaikan, "Pakanjaki ampina anakta"? Itu tanggung jawab. Kenapa? Ipertanggungjawabkan matu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi." Pakampi maneng itu? Kepertanggungjawabkan matu aga tampi okko lino lettu mati seri munri. Makanya guru kita Zainuddin MZ apa dia bilang? Tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dari pembinaan anaknya. Iyaro ko lo mappassappa pasangan tauwe nakkutanangi makkeda niga anak ero. Nah, to? Ya pole nak mau kede nakkutanangi tappa jallo bang makkeda, aro. Ya putih di tolo mabbali bolojo bali bolana. Keda niga anak ero. Keda anggota majelis taklim makna tu. Keda bapakna nasappa gawe sara, keda guru tak cocok ni. Iyanaro cocok ladang ni ero alani. Ko makkedai aga na jama-jama makna sau. Pakkalebe tu. Oto materi lo makkeda pakkalebe, dia kada panga. Ambo'na nasau pada-pada. Seddi mo tapu dua bangkai iya tu. Kai aja na jolo. Gitu. Ini sudah hilang. Iya. Seterusnya, ketika Bapak Ibu yang hadir, anak itu sudah berumur 120 hari dalam kandungan, itu kan sudah ditiupkan roh. Roh yang ada di alam arwah itu napalettui, napaletti Puang Allah Ta'ala, iwerrungi nyawa ri Puang Allah Ta'ala, masuk ke alam rahim, wettana indo'ta. Itu di umur 121 hari. Makanya itu nanae, maderri makkeda emma'na, mattukka-tukka naseng. Makkeda nenena, "Ih, burani tu." Padahal namo makkunrai mattukka to. Apa manyawani? Kan begitu. Nah, ketika anak itu sudah ditiupkan roh, sesuai yang kami pelajari, itu anak dalam kandungan ibu itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ini satu hal yang luar biasa, ya, akuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala naparengkalinga memenni anak-anak e sebelumna jaji. Diberikan kesempatan anaknya mendidik anak sebelum lahir. "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memenni anakta sebelumna jaji. Saya baca ada seorang anak lahir di Malaysia. Umurnya baru 2 tahun, palakni 48 surah dalam Al-Quran. 2 tahun, napalakni 48 surah. Sataunni di. Nappai tellu jus, itu pun jus alpoka, jus jeruk. Jamiru ya apala. De lalo nasaba apala winung lalo. Ini anak yang lahir di Malaysia, baru 2 tahun dia hafal 48 surah. Ternyata kenapa bisa? Emma'na pakkapala Korang metto. Wattunna mattampu capa aja mangaji. Itu nasaba naissengi makkeda, "Iya anakku marengkalinga," baru ji selalu dia perdengarkan. Kiapa ede elong India mi? Ipesse makkelong India ni. Kenapa tidak mengaji-ngaji? Ya. Jadi ternyata agi-agi malewa nengkalinga anak ri wettu ri lalenna wettana indona itu tu matu marommo napa lako jaji. Wih, nana pa iyaccana makkelongi. Beccu mopi nase pakkaroke mana. Mattampu mopi nacenning memang makkelong. Ko de to tu nasalamana pale. Kan begitu. Seterusnya, Bapak yang hadir. Dan ini penting. Ketika Bapak Ibu, anakta itu tessani aleta makkeda mattampuka. Ini paling penting. Hindari makanan yang haram yang masuk pada perutta. Nasabari mpekkai juku'e nasaba wassele anu haram. Hati-hati. Makanya tabe, biasa maneng mo tengkalinga kapang tu Ustadz Adi Hidayat. Disingkat dengan UAH. Ko iya Uluk, Ustaz Lukman. Iyaro Ustaz Adi Hidayat, ada yang pernah tanya, "Apa tipsnya Ustaz sampai dia bisa hafal Quran seperti itu? Halamanna napala, pinggir kiri, kanan, atas, bawah, napala mana jokka, jokka, jokka je." Ustaz Adi Hidayat. Ternyata apa jawabannya beliau? "Mama saya itu onro maladde'na matika emma'na Ustaz Adi Hidayat tidak pernah beli ayam potong." Magani. Jadi dia itu nengka nanre ayam, tidak beli ji ayam, tapi nanti di rumahnya dia potong. Idi niga disse makkeda, "Iyaro maggere massempajang moga." Tabe jolo, ijolo massempajang na jolo. Na mattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang lima wettu. De itu nakkita janggo tau iko mappaggere de. Apa engka to majjanggo de nassempajang. Makkitaga pole, makkita sempajang. Makanya to matotta riolo, tabe semita mapini, makanya gamma ki kenro koruntu to majjanggo de nassempajang, loro amparita. Na tania masalah tu majjanggo, mega majjanggo. Seterusnya begini. Jadi, iyaro ko meloi maggere tauwe, makanya orang tuata dulu itu de namelo mappaggere ko tania ko bolana imangnge. Nabawa tu lolo bola imangnge. He. Apa iyaro imangnge riolo manessa. Koro, jaji de namelo mappaggere, de namelo mappabbaca, ko tania ko imang. Makkukkuewe nigi-nigi yobbi, gere seka jolo. Naseng mala piso. Pura nagere, malallu manekki. Nedi biasa ilallu, jola pui gere, ya pui pura meni gere ni lallu. Apa tania ahli nagere i. Gitu. Iko dicarana. De to na bismillah. Kapan menyembelih hewan dengan tidak nama Allah, maka hukumnya haram dimakan. Aji wettunna mappengajian aku di Amparita. Parita. Ada ibu-ibu tanya sama saya, "Ustaz, rekko ni ko loka bottingnge, yang punya acara itu bukan muslim. Wedding moga wanre gore-gorena?" Aku tidak boleh. Kali namu mak bismillah, Kak, kamu mak bismillah kasih sebbu. Tette haram. Sebab asalnya memang begitu. Ya, tak boleh makan. Igere lagi manu e bismillah, tappa lari naleppo to, haram dimakan itu. Karena matinya bukan karena sembelihan, mati karena nafejja oto. Igere i, kedo-kedo mobil ke. Ipatama we pallai, mate, harangi dianre. Karena mati hanya karena air panas, bukan karena sembelihan. Itulah banyak ayam potong. Maccarama ka denre di Bone, sudah duhur. Okko Bone. Ternyata engka pabbalu ayam potong yawa. Awwa. Menre limanna sai pabbalu ayam potong ya Ustaz e. Saya bilang justru bagus Anda dengarkan, kasih tahu suamita. Setiap penyembelihan bismillah, aja muteppangi di wepalai, ko de'na mate jolo, patami dikarungi jolo. Mate pi. Makanya ko maggere ki Bapak yang hadir, kata ya menari runtu maggere. Silalona purna gere, nampiangi manu. Itu tidak beretika itu, tidak boleh. Ipitammi lagi bawang sibawanna iyaro igere e, de nawedding naccangi agamata. Apalagi pura igere, nappa yappiang, maka tasseddi ko ileppaki nappa itendang. Kurang ajar ini. Jadi pura ka makkatobba ko Tallu Tedong, katobba leppereng, urampe maggere e. Oe, engka maneng ero pakkampongnge lo bawa manu lokkoro bolae wonroi. Akka mateni. Najinna naggeresang. Loi suro medde de tono cocok. Kedede ustaz berakkana, lako alaki karung. Upagguru reke pa masyarakat e, ku pura si ugere, patama si karungnge, pura si gere, patama si karungnge. Nala manenni manu'na madde, engkani lisu siare-are, sattania gare manukku iye. Alakku dina tiang wissengngi, Pak. Ugeremi bawang. Hati-hati tokki ya, makkoro. Ala mo deceng, na depa napura nabubbu, napa napalisu. Cobanna pura toli nabubbu, napa napalisu, pena dena ne rupa. Ero so kekuranganna ko makkero. Makanya sini teman-teman, hati-hati ki. Makanya Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi tabe, akkongka anakta turi patamai wattanna wassele anu hara, napanrasa-rasaki matu. Bukan lagi cerita. Saya habis ceramah, ada orang bilang sama saya, "Oh, ita tongenni Ustaz, nalellu bangkung ambo'na." Nalellu bangkung ambo'na, maga taseddi ko anak lellu bangkung ambo'e. Ternyata apa? Saya tidak perlu sebut kerjanya. Begitu sering masukkan barang haram pada perutnya anaknya. Iya. Jadi itu ko melo metto irita anak wija makanja, yakkuragai metto pa, pada mai paggalungnge to. Tu paggalungnge. Kalau mattaneng sappa bine, na sappa tu bine bibitna makanja e. Kan begitu. Kegana nasa bibitna ko makanja e. Pura siaro, mappamula lo nataneng, nassempajang yolo. Lo nataneng nassempajangi ri sesena to mappahang ri agamae. Melo si mattaneng napammulai si, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Alena pammulai jolo, purani pammulai nappa gora. Natanai, nagorai maneng ero pattaneng, taneng gajie. Bismillah. Igorai makkoro, bismillah, bara mabbismillah manengngi. Namo tu de nassempajang mabbismillah to? Pak pura igorai. Pura sinaseng ero, kada ko pura sirussaka. Matu yakko taduppai aseta, idi napammulaiwi. Jadi pura tana de napaja jampangi, jampangi. Makkotoni ro mendidi anak. Aserapa jurusu ipake makkuke mampi anak nappa cocok. Ko siddi mi jurusu tapake napanrasai mopi. Harus jurus sembilan. Karena jurus sembilan, sembilan jurus. Seterusnya sini teman-teman lebih kengke aja deh. Jadi hikmah itu yang pertama, magi Puang Allah Ta'ala naparengkalingai wero anaknya. Jadi anak itu sudah mampu mendengarkan sebelum lahir. Ya, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala nasaba marengkalinga. Banyak hikmah seterusnya. Padahal jaji ni. Ako jaji ni, satabe sini tu tabe. Jaji wenanae itu langsung diazani. Termasuk hikmahna marengkalinga sebelum jaji, Pak. Pas jaji ni langsung ibangi. Tabe, makanja ladde tu yakko anak jaji ambo'na bangi yolo. Afdalnya anaknya yang, bapaknya yang azani. Nigi-nigi anana ambo'na mo bangi, maladde tu napakaraja ambo'na lettu maraja. Itu ternyata ada pengaruhnya itu. Terbukti, saya ceramah di Palincong. Habis ceramah, ada bapak-bapak dekat sama saya. Dia bilang, "Weh, cocok ladde tasengi Ustaz." Maga naseng, engka nureku wettunna jaji degaga bapakna. Jadi yabbangi, iyaro anak lettu makkukkewe, maladde'i mitau okko ja nengkalinga bacaku, naiya bapakna. Iya tona pura buktikangi. Mana bali bolaku. Kani nenena tapposo-poso. Ustaz, loki jo bangi appoku kasi. Jaji ni naseng. Kakello bapakna, nasedding napa la bangi. Wah. Malengka, nasa de napalai. Pura usuro de napalai, iya nasa palari kai. Lari na kasi lobbangiwi. Itu. Iyaro ana'e, Bapak Ibu hadir, ko bermasalai, wettunna namaraja, Bapak sekalian, ko bermasalai, tappa biasa napolaka de kasiro saseloki jolo pangajari. Samanna idi maladde nengkalinga bacata nambo'na. Makanya yakko mattampu beneta, narapini ulenna, aja natasure kajokka-jokka ambo'na. Onro na ambo'na, latiha ko bang. Akkani bali bolana, maji naturi baru ambo'na, kena melo pertandingan. Ini tidak boleh dianggap biasa. Itu bahkan yakko engka anak baru lahir langsung diazani, dena marommo nakenna lasa anak itu anakta. Terus apa hukumnya mengazani anak yang baru lahir? Hukumnya sunnah. Ada hadisnya. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, azana fi udhunil Hasan bin Aliyin. Lawita naseng Nabitta nabangi Hasan, anakna Ali, hina waladathu Fatimah, yang baru saja dilahirkan oleh Fatimah. Iyana dasar diakkatenni. Makanya, Bapak sekalian, mengazani telinga kanan dan iqamatkan telinga kiri itu sunnah hukumnya. Napani coba gere. Kan itu anak yang baru lahir kan bersih, segalanya bersih, paringkalinganna mapaccing dan sebagainya. Makanya seharusnya yang pertama kali masuk di pendengarannya adalah lafaz-lafaz Allah. De to tu naparellu ilagoreng pada ko bangku masigi. To? Aja mona lago-lago. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aja mona lago, mako yang penting aja mpo sapi-sapi. Pura hayya 'alal falah, napa hayya 'alas shalah. Misalnya. Ini penting, makanya latihan sebelumnya, insya Allah. Seterusnya, yang hadir. Jadi, anak yang baru lahir itu mestinya diazani, insya Allah. Selain diazani, coba bacakan ayat-ayat Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara." Makanja ladde yakko engka anana agi-agi, engka wae lo ijappi pammulai yolo, yero tabacangi yolo. Di jappiki anana, seppu-seppu serre'na, alaki wae agi, tori pammulang yero, yero yolo tabaca. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asy-syifa, obat, wa rahmah, pammase. Insya Allah. Ya. Seterusnya, anak yang baru lahir itu tabe, mestinya diberi nama yang baik. Nama itu bukan sekedar nama, tapi nama sangat bermakna pada yang punya nama dan menjadi doa. Alhamdulillah, saya bersyukur namaku Lukman. Jadi kalau ada anak nanti lahir laki-laki, kasih nama Lukman. Saking bagusnya itu Lukman diabadikan di dalam Al-Quran, Suratul Luqman. Ya? Luqman itu adalah orang yang sangat bijaksana. Ternyata, puraro biasa usappai aga ro bettuangenna Luqman, oh, bijaksana. Uparessa si aleku, makkedaka sikenna mogaro asekku sibawa ampeku. Akkama Luqman tapi tidak bijaksana. Alhamdulillah, 11 tahun saya jadi kepala sekolah, tidak pernah menyusahkan orang gara-gara tanda tangan. Iya. Alhamdulillah, sekarang saya diberikan amanah menjadi apa ya, pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran. Ustaz, kan aku kasih lo makkapala, tapi degaga ku Ustaz sih. Degaga duina. Ka lo tongeng mo makkapala anakta, kede iya Ustaz, tapi degaga kue-kue. Iya naseng Jamal Tokka, bettuanna janda mati lakkainna kasi. Makko makkedani tauwe mate lakkainna, patamani, patamani. Aja na tamakkamaja, patamani anakta. Iya, katoro kasi makkeda sitengngami ya uleng maja, setaroni sitengnga na tau aja. Iya, katoro makkeda de sisa gaga yo samuji pendaftaran de tule maja kaja taman, taman. Assalamualaikum kepala data tapa taman. Yang penting aja tabelli ka. Kedede ustaz, mate ni kasi bapakna ye. Katoro kasi massarangnge emma'na, pusai lapong anak kade lokega, ambo pura tori mabbene, emma pura tori mallakkai. Terpaksa nenena malai, nenena pabbalu karokko. Ah, tamanu, tamanu, nak, tamanu. Saya kasih tahu anak-anak itu yang digratiskan, nak, berdoa ki. Saya punya keyakinan, de nurungngi atanna Puang Allah Ta'ala, ko de nulle panrai. Termasuk usaha, elo doakki, nak. Jadi, ero anak gratis melo doangngi. Ada orang telepon saya dari Makassar, dari Jakarta, dari Soppeng. "Ustaz, engka ga anak ko tu kasi makkapala de nulle makkamajae?" Ka, "We, engka Pung Aji." Kade taring apa, iya pemaja uleng-uleng. Berapa nabayar? 600.000 1 bulan. Jadi, 600 na pakkamajana anak tokkoro siuleng, ekka tellu manre, ipattombo topa. Promo iye, promo. Ipanre na ekka tellu, ipattombo, attombo ko. Attombo no nae. Ya, kamar, satu kamar ukuran 4 kali 6, tallima mi anak-anak. Setiap kamar ada AC, setiap kamar ada WC. 600.000. Ternyata, Pak hadir, ada yang menelpon dari Soppeng, "Ustaz, kasih ka empat." Jadi dia transfer uang untuk anak yang tidak mampu 2.400.000 per bulan. Ada yang dari Makassar ambil satu, "Ustaz, engka anakku, tapi weh, sila deka seddi mampi kasi na melo ka engka melo doang ka pakkapala korang. Maka saya mau angkat jadi anak asuh." Ah, nawaja topa seddi setiap bulan. Ada dari Jakarta juga begitu, alhamdulillah. Iya, jadi lisu ka nawa-nawa alaiku kalau, oh, alhamdulillah, syukur muka, ro bijaksana muka kapang. Makanya, alena nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, ini terkait masih nama. Nene Nabitta yaseng Abdul Muttalib. Iyatu kan Nabitta wettunna jaji, tania emma'na pasusu, cinampa mi bawang. Magi na tania emma'na, magi na tania Sitti Aminah pasusu anakna wettunna jaji. Nasaba iyaro Fatimah, Aminah, akko nagendo si anakna tappa ningerra silakkenna, masih sinyawana. Karena depa najaji Nabitta, nappai 2 mpuleng tampuna namate ambo'na. Jadi iyaro kasi Sitti Aminah, ko nagendo si anakna ningerra silakkenna, terrisi, de nulle pasusui. Itu termasuk alasan yang saya baca. Nah, pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibatul Aslamiyah. Tidak lama di Suwaibah, maka diambil alih oleh Abdul Muttalib. "Niga melo pasusu anakku, appoku, kai, he." Menre mana limanna ibu-ibu. "Iya lo pasusu appota." "Upoda memenni, dega ambo'na tu, dega to dina." Makkeda ibu-ibu, "Lebih madde." Dega dina. Madde maneng ibu-ibu. Tapi ada satu ibu-ibu bertahan. "Iya, Pak, pasusi appota ya Abdul Muttalib, engka duina, degaga duina, engka ambo'na, dega ambo'na, saya siap menyusui." Apakah Abdul Muttalib langsung serahkan cucunya? Tidak. Begitu saking telitinya Abdul Muttalib, nolli jolo. Kita ta'ali, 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 ke jolo mulawe. "Masmuki, niga setta?" Kada, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iyaro Abdul Muttalib, nama itu kan sangat bermakna, Pak sekalian. Nama itu orang teliti di orang Arab itu sangat memperhatikan nama itu. Kalau Halimatus Sa'diyah, napikkiriki jolo ero Abdul Muttalib, aga bettuanna ero Halimatus Sa'diyah? Ternyata perempuan yang selalu bahagia. Yako bicara ogina, makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ladde ni mala appoku. Talani, talani appoku. Nalani. Itero. Makanya sini tu untuk bingkai jare. Kembali kepada tadi nama. Yako tarengi aseng anakta, bukan ini nomor di sapa aseng. Dibuka saja Google itu. Toh, dia pak guru ki. Nama-nama yang Islami. Kemana nih tuh? Lukman Hasyim. Kemana itu? Coba to riolota gare. Iya to riolota sebenarnya depa gaga ro yaseng Google riolo. Tapi napalari bicara ogi i. Laupe, Ambo Tuo, Lamattu Gengkeng. Kalalo naseng gurutta Pak Kiai wettukku mappesantreng. Ai, iyaro anakna naseng asa parewa sapeda maneng ring. Engka yaseng I Sela, I Calaga, I Lonceng. Jadi naseng ko nagore anakna ceddiwi, parewa sapeda. Kemana ni maddeppe? Dena lebbi ta ceddi-ceddi, maka de Lonceng, I Sela, I Calaga de. I Dalle to, Ambo Dalle. Itu dulu. Tapi engka to makkukue wita, lettoi batena. Saya guru, Kadang mengabsen anak-anak. Ada santriku dulu namanya Agnes. Iye, de tidak tambah-tambah ini. Ih, massuruh mobil, ih. Ka baru tama ka koro kelas e. Uteppu asenna, ih, Agnes, ih. Kegi Agnes e, napende ni limanna. Ih, niga senna bapakta, naseng Lukman. Heh. Pada-pada asekku bapakna. Kena niga mareki aseng, keda makku ustaz. Kenapa nakasih ki nama Agnes? Naseng, makkelongi Agnes ujaji. Saya tanya itu anak itu, kai tes semua kero Agnes. Kede iya ustaz pakkelong, katanya ro pakkelong tanekki. Niga ro Agnes sedih sengkai. Tane-tane kere jelo. Ternyata selleng ro. Kato anak-anak sanawiyah, itanekko gurutta Japar Sanusi, almarhum Pinrang. Makkeda gurutta Japar Sanusi, "Niga settana?" Kede Latisung. Manengka Latisung? Makkeda, "Mattunjui mittesong ujaji." Makkeda gurutta wattero, "Podangngi ammattana, kede sille sekku." Sille settana, manengka Latisung. Jadi, ku taringi aseng anakta, tabe, bukaki Google, suruh anakta cari di situ, insya Allah. Ataukah ada gurutta, gurutta lo kasi ring aseng anakku. Biasa tu ke matelpon ko ya kede ustaz, jadi anakku makkunrai, niga naro, ada ku asengi Ummul Khairiyah. Makkeda managa riaseng Ummul Khairiyah, dakku indo'na decengnge. Wih, makanja ladde tu kale naseng. Indo'na deceng. Aja terri bawang aseng. Jadi nama itu bukan sekedar nama, itu berlaku sampai nanti di akhirat. Nah, itu. Seterusnya. Jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Anak ini, Bapak Ibu yang hadir, karena tanggung jawab. Iyaro ale malebbi'na Nabitta nangnge wettunna na yala okko Halimatus Sa'diyah, nabawa lori bolana. Oh, luar biasa. Bolana Halimatus Sa'diyah penuh dengan keberkahan. Magai, nasaba Nabitta tau mabbarakka. Calon nabi, anak yatim, itu yang membuat berkah. Makanya tabe sikanja'na tu memang engka tau mabbarakka di kampongnge. Termasuk ulama-ulama. Saya selalu teringat Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Ada umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi bahwa Indonesia hampir saja dibalik oleh Allah?" Maka jawaban Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Karena saking banyaknya maksiat di Indonesia." Maka ada lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi? Magi naseng pale dene po passiseng Indonesia?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Karena masih ada ulama-ulama yang diterima doanya oleh Allah. Jadi itu kanja'na ko engka to mabbarakka kampongnge, termasuk tu panritae, imangnge, to mabbarakka maneng iya tu. Itu imangnge aja kasi tacairi, aja tagerrai. Aja. Ko kallolo, fabbene siga. Iya. Bahkan ibu-ibu itu bisa tawarkan gadisnya. Ko mena me, karo anakku e. Maga musedding. Kede sikoa mi diko Puang Aji, kede taroni nak, taroni lono me. Aja nene pau, sikoa menre aja ban lo me. Boleh. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Ada buku yang saya baca itu seorang ulama besar berdiri di podium. Dia sampaikan pada umat, apa dia bilang? "Saya punya enam anak gadis. Siapa yang mau lamar, silakan datang. Yang penting laki-laki yang soleh." Oi. Enneng anakna siuleng mi cappu. Itu. Nah, jadi ini terkait dengan masalah, sebab dia cari yang soleh. Bukan jadikan nomor satu harta. Nah, itu panraseki di makkukkue, Pak. Samanna nomor siddi waramparangnge. Itu naro maderri sitawa-tawa, pada bale timbangnge tawari. Wedding kasi koe kedai, depa nullei, ke menre kapala cedde idi no. Pura si menre ciddi no, nasai depa ni ulle, de nana terala, madde tam. Gitu. Itu. Coba gare sini teman-teman lebih kengke hadiri. Kalau kita ko tiasengnge dalle, insya Allah. Iya ko to makkalawang mapole. Tapi yasengnge ampe kedo marejjing disappa. Makanya ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong-polong. Magaro ko mabolong, malotong di, malotong mabolong. Tapi kelebihannya ro Mubarak jujur. Mapato. Naissengngi rajae makkeda engka tau koro malempu yaseng Al-Mubarak. Yassuro mobi ni. Idi ga yaseng Al-Mubarak, makkeda iye Puang, kada wi coci numbo, metta ladde ni usappaki. Kede magi ru Puang, kede loko ga mancaji pajaga dare. Kede iye Puang ba, kede jagaini pole dareku mbo a, kede dareku mujagai. Kede iye. Siaga tana jaga dare, tappa macinna manre dalima iyaro rajae. Napodangngi Al-Mubarak, makkeda Mubarak, loko gare sapparaka dalima makanja'e. Laoni. Matteru bammi naceppi ero dalimae, nappa nabawangngi rajae, macukkapo. Makkeda raja jolo-jolo, manengka je macukka malingnga. Makkeda Al-Mubarak, taddampai ka, po ya, de wissa kada kega macukka, kega macenning. Makkeda pekko yaseng namettani jaga dare, makkeda de nengka wanre ise'na daretta. Kede magi de muanre, nasa asa makkeda mi jagaiyanga. De takkeda anrei. Takkajenna rajae. Wih, nappa nengka paddare'ku bakkue. Kitu biasa pajaga dare maderri megangi nala ne pune dare. Pola muka ku salai. Engka si kampokku ka, magani bembe tappa nasai pajaka mappera bembe, apa tau tomi naseng suro mampi. Iya ko mate bembe'ku, ko memmana bembe'na, kai. De na cocok pajai. Iyana Al-Mubarak e takkajenna rajae, kede nappana naseng engka pajaga dare'ku makkue, nolli maneng ero pajaga dare na tena tacciddi-ciddi. De tonga ganang kananre Al-Mubarak ise'na dare'e. Mangaku mana pajaga dare makkeda, "Itu bappa daretta pa de na kena kecca-kecca, najagai tongeng mitu bawang." Tappa nolli si pemeng, ko jolo mulo Mubarak e. Magi mbo mucia manre iye na de to na siaga ellinna. Apa jawabannya Mubarak? "Saya takut masukkan barang haram pada perutku." Mitauka naseng, patame wettakku anu de na puhallalai Puang Allah Ta'ala. Takkajenna raja nasawe katonga sana lampuna iye. Pekkoro carana, Mbo, ko to melo mappallakkai. Kangkana anak dara rajae. Pekko carana, Mbo, ko to melo mappallakkai. Macca to Al-Mubarak mappebali makkeda tasappa iyaro malempu'e namitau ku Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda raja, "Wih, cocok ladde ri nak. De naga seddi wasa malempu ko tanai di yesse. Loko ga mabbenna sabba." Apa yang terjadi? Seorang raja yang punya anak cantik, pokokna nonroi pakkedaki eppa, nonroi seppa sulapa pakkedang. Onro kanjana, lolo napasiala, bolong-polong pajaga dare. Tapi raja ini bukan melihat warna kulitnya, tapi melihat kejujurannya dan kepatuhannya pada Allah. Napasiala anakna. Begitu sudah menikah dengan anaknya raja dengan ini tadi Al-Mubarak, lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Ini. Pekkoni di kalau mancaji panrita anak ta, ih, ndak. Mega to rupane panriangi. Karo ibu-ibu e, loppa lette anakna pole pesantren lengnge. Waktu itu saya masih kepala sekolah di Alakuang. Loka palette anakku, "Ustaz, kenapa dikasih pindah, Bu Haji?" Kadai turi tedde je sandala'na. Mallosi-losi ni sandala'na seng. Lipa'na turi tedde to, songko'na aja memenna. Ada ku makko tokkoi. Lasa pesantren itu. Kedi, ada toga pencuri di sini. Kau iye, buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu e, "Kenapa ya ada banyak pencuri di pesantren ini? Seperti ada yang ngajar nih." Oke. Tidak ada guru itu mau ajar anak-anak mencuri, Bu. Makkeda ro ibu, "Kenapa le banyak pencuri di pesantren?" Makkeda ka anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda ro ibu e, "Maksud tau sa, Kak, banyak orang itu tidak tahu kalau dia mencuri barangnya orang." Mabbalui mammetere nakurangi tassiddi senti. 100 pangelli berarti 1 metere talanna tau, itu namanya pancuri. Tenang cawa-cawa ye, lisuni mati rumah balu e to. Mallitere. Kalau mallitere tu, engka to wita pallitere macam itu, wita massapu, di mana napake massapu, tapi napajjekko cedde. Tamaka Pasamparita, ini lama sudah. Makkeda ro tomatoa nakkatenni coppo, nakkeda, "Lao ko melli sala, nak, wi, ke salaku masempo, sala." Ih, tarenna itu, ah. Pura napaling, nallupai poppang yola'na. Kaya tettonga. Alena tudangi. Pi, kamparo tellu e. Okko la ilalaro tellu, aseng maddekke ero, nak. Aka aga diaseng nase mappije, mappije ero tellu e. Aka magi tapije i. Nase cedde mi na isaro ko dene pakkuaro. Wallah, saya kadang berpikir, oh, ternyata ro pabbalu e sesa, dena saro, loi mega nasaro. Jadi napakkoniro carana. Pada akhirnya apa? Lisuki, hasilnya itu dikasih makan anakta, marejjing mattuju ri agamana Puangnge, kalau sering masukkan barang haram pada perutnya anakta. Jaji lisu manenni matu di, biasa to tongka pangitte tello aga, tello iti, pangitte kaluku, pangitte pao, parala acara. Itu tu terima la acara ku bottingnge, gore-gore. Makanya istriku, Bu, kan katoni abbeneku, makkunrai to. Sudah ku kasih tahu istriku, aja lalo tala kasi aga-aga ko loki bottingnge narekki tauwe. Makkeda pikkuni ko narekka, Kak, mo narekki aja talai. Ke pikkuni pale ko mario-rio te narekki, Kak, alena banna tasuro bawai. Aja nedi malai. Kali ko loki marengnga taddampeng kasi idi nabawai lo bolae. Kadi manengka makkoro? Wedding namo ya bawai ka cocok ni, idi bawai matu to, tajuju-jujun ni. Makkeda bale-bale keruhi bininu ustaz, aru, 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 aru. Padahal yari mukki ro. Tapi makkita tauwe, padena tanaiki jolo. Mestinya kan tanaiki kede, yari mukki ge itu de, makkeda mi aru, aru, aru bininu ustaz kede. Itu aja makkeda ini, bininu lagi ustaz, malah gore-gore. Ika aja malah, nalekko lalo maleki, saya minta maaf ini, saya kasih siri saya begitu. Kamu nalekki aja malai, ko meloi, tasuruni bawai lo bola. Nah, di tanah itu makkeda futu pamessoki. Iya, artinya Bapak sekalian, tomatika lagi di sekadaga, apalagi kode. Iya. Di rumah itu ada ATK, toko alat tulis. Jadi, saya kasih tahu penjual, biasa ko engka tau melo mattanda tangan, iyaro polopeng ibalu, najeppa cinampe, nappa napake mattanda tangan. Oke, aja lalo mupalisu itu, pura mupake mattanda tangan. Aja mubalui, apa purani mualai senna. Sala itu ko makkeda tette pinrengnga polopetta, sala kede arengnga cedde dawa'na. Minra polope, Pak, muala dawa'na maroki ki. Ini pole ko pura napake te mattanda ta aja na tapalisu ko tu mubalu, ya, Pak, ko mubalu itu purani muala sesa'na tauwe, mubalu si. Saya minta maaf Bapak sekalian. Iya. Jadi ini terkait dengan generasi yang berakhlakul karimah. Pentingnya akhlakul karimah. Pakkapalae ko pesantren Tarumah Sepe, lebih 200 anak-anak makkapala Quran. Saya kasih tahu apa, Nak? Biar muhafal 30 juz, tapi de'na makanja ampe kedemu, Nak. Degaga artinna itu apalae. Mupakemi itu pertandingan sibawa marimang, iya ko de' musesuaikangngi sibawa ampe kedota sibawa ise'na Quran. Ini penting. Iya. Nah, kita tidak termasuk apa? Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kamu ini apa? Mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya. Iya. Oleh karena itu, tabe maraja sini teman-teman lebih kengke hadere. Selain dari itu, ini juga sudah orang tinggalkan ini konsep. Setelah anak dilahirkan, mestinya disusui oleh ibunya selama wa fisaluhu fi amaini. Disusui anak itu mestinya 2 tahun. Nah, iya mangukkewe tassiulemmi. Itu menyusui anak itu tabe bukan hanya intinya menyusui, tidak. Tapi ketika anak itu sering dekat di dadanya ibunya, maka dia akan memuliakan orang tuanya sampai besar. Ya, selama repa itu maddekke ana'e, itu dalam istilah agama itu hadhanah. Mendidik anak sejak kecil, ya, sebelum dia mandiri harus dengan selalu digendong. Jadi itu nak ibu kalau digendong disusui, bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi juga mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya tu yang pengen ko na ko iriwe ko igendong ko mana, tenang sedih to. Ternyata ini kan dekat, itu naro hikmahna nange, marengkalinga jolo anana'e, nappa jadi pasusui, nengkalinga ro denyut jantunna ibuna. Itu yang membuat tenang. Makanya di Amerika itu ada namanya penitipan bayi. Penitipan bayi ini di Amerika, waktu adalah uang. Dena siangngesso purana teme mana, lo di makkalawa sappa dalle, natitipni anaknya di situ, bayinya. Kalau natitip bayinna, diambil dulu, direkam dulu denyut jantung ibunya, nappa dioki asenna emma'na koro sibawa anakna. Ako labani emma'na lao makkalawang, tappa terri anakna, itu yang punya penitipan bayi tidak panik. Nasappa bawang ero nangnge rekaman denyut jantung ibunya, napaddekke ko cilinna anakna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Itulah luar biasanya ibu. Makanya degaga lalenna je to madoraka tu ri tomatoae, terutama indoe. Tapi makkukue nanae, nauzubillah min zalik, makanya saya bilang, natania asera jurusu tapake makkukewe, napanrasa-rasaki wijatta lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sikoni ro kapang ulle ada siparingerrangeng, mudah-mudahan di tempat lain sembilan jurus itu kita sampaikan. Demikian.